Anois, mar sea. Ní haon Imperial é, ach déanann sé an chúis. Arú, tá Prussian níos measa feicthe agam. Féach, níl sé go hiontach, ach tá sé sábháilte. Ní thiocfaidh na Sasanaigh ort anseo. Ar aon chuma, ligfidh mé duit socrú isteach. Má tá aon rud uait, cuir fios orainn. Oíche mhaith. Oíche mhaith. Cad a thug anso mé anois go flúirse tá taisce 's gaol Tá flúirse ag mo mhuintir ach mé cur mé féin i mbaol Cad a thug anso mé anois ar teitheadh do mo shaol Tá roghanna níos éasca Ach tá éasca i bhfad rómhaol, dochtúir faoi oiliúint le leigheas dóibh siúd tá tinn. Mé cuid go níos fearr rudaí ná Níl suim agam sa saol atá rómhall dom leis, fiú más gá stailc ocrais nó aon ghníomh sa bhreis. Cad a thug anso mé anois? A gcúis tá taisce 's gaol, tá flúirse ag mo mhuintir ach mé cur mé féin i mbaol. Cad a thug anso mé anois ar teitheadh do mo shaol? Tá roghanna níos éasca ach tá éasca i bhfad rómhaol. Dochtúir faoi oiliúint le leigheas dóibh siúd tá tinn. Mé cuid go níos fearr rudaí ná Níl suim agam sa saol atá rómhall dom leis, fiú más gá stailc ocrais nó aon ghníomh sa bhreis. Cad a thug anso mé anois, an phluais i m'aonar seal, comhluadar deas le bean óg bheadh a leithéid go breá. Cad a thug anso mé anois leis na Sasanaigh ar mo thóir, má bheireann siadsan suas liom beidh scúth lámhaigh os mo chomhair. Ach is cuma liom, is cuma liom. Tá ár gcás macánta, is fiú an achrann dó. Tá ár gcás uasal, tabharfaidh mo shaol dó gan stró. Is ag 20 bliain d'aois, sin a thug anso mé anois. Chonac an blackguard sin, Constable Bennett, ag tabhairt clabhtóg do dhuine sa sráid mar go raibh Gaelainn á labhairt acu. An ea? Is ea. 'S tá m'aigne déanta suas agam. Táim chun dul le Cumann na mBan. An ea? Ní aontaíonn tú? Bhuel, n'fheadar. Tá sé, tá sé dainséarach, sin uile. Pádraig, ba chóir go mbeadh déistin ortsa, thar éinne eile, go bhfuileadar ag caitheamh anuas ar daoine as Gaelainn a labhairt. Tá sé mícheart cinnte, ach. Tá's agam cad tá a dhéanamh agam. Mothaím go han-láidir faoi seo. Agus is breá liom é sin fút, a Mháire. An toil láidir atá agat. Téanam, nach bean bhreá a bheidh i gCumann an tUasal Liatroim. Beidh idir gach aon duine. Táim i ndáiríre. Tá seans agam maitheas éigint a dhéanamh. Mothaím go bhfuil dualgas orm é a dhéanamh. Agus conas a dhéanfaidh tú do dhualgas? Ag cur gunnaí i bhfuil agat stocaí, an ea? Chuala fé cailíní óga á stopadh agus á cur díobh ag sna saighdiúirí. Ní bhíonn críoch maith acu. Táim toilteanach an méid a iarrtar orm a dhéanamh. Tá's agat, seolann na Sasanaigh na horduithe amach sa phoist nó le teileagraf. Mar mháistreás poist, ní gá dom ach iad a chóipeáil síos agus iad a thabhairt dos na hÓglaigh. Simplí agus sábháilte. N'fheadar féin fés na hÓglaigh agus Cumann na mBan a Mháire. An chath seo caite cheiliúradar foréigean níos mó ná aon ní eile. Ní thuigeann tú, a Phádraig. Sinn basctha faoi chuing na daoirse, tá cath le déanamh leo. Ní bheidh againn na rian den saoirse le paidreacha gan aon stró. Sinn faoi bhrí na mionn ag Poblacht na hÉireann don saoirse fiú go bás, mar ní fiú an saol gan saoirse dúinne. Tá orm féin tacú leis an gcás. Más féidir buama a chur faoi cheilt id sheomra nó mapa a chur id bhróg, nó teacht ar ghunnaí agus armlón, tá tú uainn is cuma aosta nó óg. Sinn faoi.